Uanga Elin Møllerimik ateqarpunga, Paamiuninngaanneerpunga, kisianni Narsami peroriartorlunga. 34-nik ukioqarpunga, Inunnguup Sinnillu isikkoq nappaateqarpunga. Elin Møllerip isigiarsuttunut tappiitsunullu katerisitsinermi peqataanini qanoq imminerminut isumaqarnersoq aperineqarami ima akivoq. Pissarsinarpoq, samminnikuuallaanngisaat sammillugit, paasisaat nutaat, taavalu inuit nutaat, ilai peqatigereernikuusaat, nuannarivara pissarsinarivara. Inuillu isiginiarnermikkut innarluutillit siunissami aaqqissuussanut makkununnga assingusunut peqataanerusalissappata suna oqilisaataasinnaanersoq Elinip aperineqarami aamma ima akivoq. Inooqatigisaat ingiallortigisalluunniit peqatigisarnerani akuutineqartassasut, siornatigut nammineq taakku aamma naapisinneqartarnikuugamik soorlu. Imaannaannginnami aamma taakkununnga, ingiallortaaneq imaluunniit qanigisaassuuneq, qanoruna, ikiuinerusinnaasut imaluunniit qanoruna